بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم كتابه العزيز وقرآنه المجيد: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Waishilizi watukufu, ikaundu mdungao mpango wa hii darsi ya hatu ya hii fiqhi Shafi'i ngarendeleawe darsi ya hatu hahunganyiziza mpango wa heze talaq hamadi namna ikao rizionesa umfumo rakanuo ubahani kaundo rakaya rikaya haruma talaq yambao talaku sarihun na talaku alkinaya yabundo bahanu rakaya uharumu mfumo rakanuo rikawonesa enamna ya hom konsi wa heze talaq alafuru wonesa mfumo rakanuo ya ukaya wa heya talaka yambao sarihun talakai kao yoyo ngebenu hao watsinamba mushkila wala yoke hanza ekemrumme hajaniyo ya ukaya hatiania hau kajatiania shaye twalakange wao hema kalima hobenu fuhayo ngabo twalakai kao yo hamba kinaya nando ukaya uvuriza makalima shawandu kwa twele wano nono halafu wanazoni wa kisharia ambao ka ekamrwati nia hovurize makalima yala uka ila twalaqa yabongere ngwa twalaqa ekamru kajatie nia yabo kaitsurengwa ya ukayeyo twalaqa zinongo hizo hawe masala yao riyaonesa ndondo umfumo rakanu leongari njao haruma twalaqa yambao at-talaqul munajjiz wal mualliq talaka yambao ka talaka al munajjiz talaka ikao ngeitsingo utsinza o wakati uwo he limravurze makalima haufubisa ngeitsingo huwa wakati uwo ngabo talaka yambao al mualliq de talaka ikao al muallaku hulembeze mrumshe hasibabu ya makalima kama nuza nongo zinu pianga zijao he makalime mrumme yako hamba iyo ndeko utongese talaka irengwa he makalima abonge lewa inungari njao harma at-talaqul munajjiz wal muallaq de talaka ikao yoyo makalima ngakao mafubi niyonge tsingo utsinziha esa iyo endola talaqul munajjiz anda hii wanazioni wa sharia ngwaonesa ukai at-talaqul munajjiz huwa ma tutalliqu bihi az-zawja fil hal yonda ilaikao emrumshengu tofunguha sayo ekauvurize makalima ola mrumshe ngutofunguha sayo yani talaka nge wao diwekao tutalliqu ngufunguho bihi hema kalima yala az-zawjatu fil hal emrumshe sayo mfano qaqawlihi amande do wakati mrumme hamba wakati kama mrumme hamba makalima hamba ukaya anti taliqun wewe si ufungua mathalan mfano yabo yotalak ikamwambia mrumshe kati ufungua yabo kabati utalia akosa mfungua fatutalliqu fil hal wanazoni wa kisharia ambao mrumshe ngufungue sayo yabasa afungua yabo samni katalaq طيب اما المعلق اما الى طلاق ينبا طلاق المعلق يولبeza فهو ما علقه على فعل شيء da ilaika au lembeze mrumshe hasbabu ya zitendwa ikafanya itendwa awafanya ndongo fulani au tarkihi hau haransi
ndongo fulani. Fala yakau, wanazuoni wa sharia ambao ka yokaiwe talaka yokaiu illa ba'da wuku' itobadia za wangushia hauza jiri ma'allakahu alay zilaika ondwe mrumme ya mlembeziza hizo. Mathalan, mfano yemfano namnaje, mfano an yaqula dekahabe mrumme in kharajti min almanzil ekawruha hundahoni fa anti taliq, yaboti sati ufungua iyo yohamba at-talaq al-mualliq. Wakatika uhambia mrumsheka ekawruho dahoni hunu bomrumsha hangu yabo yo talaq abonge yabo etalaqa kaituhuwa raha. Au in wulidti bintan awe kamrambi yamrumshoka ekahunzalia mwana mwanamshe abahe mrumshenge mzio halafa jamwambia ka ekauza mwanamshe fa anti taliqun yaboti ufungua tuunika talaka. Abonge wanazuoni wa kisharia ambao kafala tutalliqu emrumsheka tufunguha illa idha kharajat badeka haruhahula dahoni illa idha kharajat fil manzil ekaruho dahon ukemrumama mbake karuho dahon watina idhni hangu yabo yo talaka. Abonge etolaka ketu huwa sharti do wakati kwa mwanamsho la roho dahoni watina idhni hemrumme. Au wulidat bintan hawa wakati kwa hazaya ijai unri haukaya haza mwanamshe yabo etolaka ngewao etolaka ngewao. Tayeb, iyo ndio ambao talaqul munajjiz wal mualliq. Ngarinjao harma talaq ambao talaqut takhyir de talaqa ikao ngoni kwemru mshekhiar watamlik hau milikishe wae ngomtunio zonko deni yeye yajimilikishe namnaje. Wanazoni ngwaone sauka wa huwa an yaqula ar-rajul at-talaq at-takhyir do hambi emrumshe emrumshaha emrumme emrumshah an yaqula ar-rajul limra'atihi afwan demrumme hambi emrumshah yoka ikhtari tawwa au khayyartuki au tunika khiyar tunika shwa fi mufaraqati ya kauni fariki ritsinzi hanen sowa ile armendo laino au baka imai hau baki na makalima hamanda yani yojiri kabisa mankado zinji ekangwa nzo kanseka kutwanza enza he namnai yabo humni ka khiyari yatsawe. Fa in ikhtarat at-talaq ikawla hamamsha hatsawa kangwa ngwanzo talaqa tuliqat yabo talaqayu ukohumni ka khiyari ukekangwa nzo yabaki awe kangwa nzo enzahi ekaye hatsawa kangwa nzo enzahi yabo zinongozikiri yabo talaqayu. Wakad khayyara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na mtume sallallahu alayhi wasallam afanya khiyari nisaahu wanruashahe fakhtarna wanruashe watsawa adami firaqi ukakwa twanza wa farkane na mtume falam yutalliqna abonge kwaja fungu hani kwaja rendi harma talaq kwaja jihunda harma talaq. طيب واما التمليك اما هو لو ملكيشا امرمشه فهو ان يقول ndo hambia wala mrumshe lakad malaktuki si humilikisha bo mrumsha hangu amraki ze amri za si humilikisha ze amri za au amraki biyadik hauze amri za hangu ngizonkodeni hao mrambia mrumshe ukaya si humilikisha ze amri za hauze amri za hangu ngizonkodeni hao. Fa idha qala laha dhalika eka olamrumme hambiye mrumshe emakalima yao faqalat vae hamba olamrumshe idhan
ana taliqun. Idhan abonge kande namna hiyo unika tamliki au nijimiliki hau unika khiyari abonge yabo mimi ngamtsawo talaka amtsawo nike harma talaka amtsawo talaka ni hurensi talaka hiyo kijawa tuliqat wanazoni wa kisharia ambao yabola mrumsha safunguha talaqatan wahida talaka nzima rajai ikawe mrummeola ngujojwa humreje yabo irende talaka nzima ikawe mrumme ngujojwa humreje toy izo zis ngabo talaka ambao at-talaqul wakala wal kitaba ngabo talaka ikao mrujwa wakili mru yendoa hendu zahe wana hendu zahe mrumshae yendiaono andu zahe mrumshe yawanikeze talaka ujojo wakili mwana nyuho au manzanu waho yendoa hendu andu zahe mrumshe wende yatekeleze talaka zaha aul kitaba hauzanzi harma barua ubesheye mrumshaho au ubesheye mwanammahe au mbabahe almurad yino ndio ambao talaqul wakala talaka ya wakili mru au alkitaba hawanzi barua. Fa idha wakala ar-rajulu wanazoni wa kisharia ambao ikaha wakiliwa la mrumme man yutalliqu imra'atahu mru ahendaya talaka mrumshahe au kataba ilaiha kitaban hao hamanzishia barua yu'linu laha fihi talaquha yaumbenu ya talaqa thumma anfadhahu ilaiha kisha hambeshea tuliqat ulamrumshe ufunguho talaka ngazi wao wala khilafa baina ahli al-ilm wala kabati mashindano ho pande huo baina ya ho wanazioni idhil wakala au kaho wakili mru yendi ya ufungulie mrumshe jaizatun fil huquq yujuzu harmazi haq zandola wal kitabat nanahu lahanziha taqumu maqamu nutq wanazoni kwamba kongekao badala yaho otamkwe mirongozi ekalewe mrumme yeye yewona haya haku hau yeye tsimidi hau katusubuto nda zambe uhamwami hazanziha yabo yo sawa sawa na kamro arongoa ranzi uzanziha yabonge tungwa ziwa sawa na ukaya huzirongoa hanywani yende namna wanazoni wa fiqh ambao kaya wal kitaba na hulawanzishi mrumshe barua ya heze talaq takumu maqamu nutq ngekao daraja nzima ya ukamrasa rongoa inda ta'adhurihi wakati ikaw imrende ya uziro li ghaibatin au kakati yabo au khirsin au ekajurongo wa mathalan mrikao yepundu ekajurongo abonge kanziha yaboikir wondo upande wa talaka ya khiyar ni talaka ya tahrim ngabo talaka ikaw yoyo talaqul haram ikawri paro isoma babi talaka ikaw yoyo haram homrufungwe mrumshe talaka henamnai yo haram wa huwa an yutalliqa ar-rajulu imra'atahu thalathan fi kalmatin wahida talaka ikaw yoyo haramishwa harmo silam do mrufungwe mrumshahe talakan raru za todungana hakalima nzima yakati unika talakan raru yo haram au fi thalathati kalimatin haundo uranti mrumshe talakan raru hama kalima mararu noka hujama bakati tiunika talaka nzima ruduru jeti tiunika talaka nzima ruduru jeti na tiunika talaka nzima yabo zirende hanraru hama kalima mararu hiyo talaka hamanda hizo yo wanazongo ambao kaya yo haram ndemana ambao kaya talaqul haram do talaka mrumshe talakan raru hakalima nzima au hama kalima mararu yadungana fi majlisin harumatengwe nzima
wakati mzima harma tengwe zini ka an yakula anti taliqu thalatha do ambia mru mshokati unika talaka ndar au an yakula anti taliq si unika talaka anti taliq si unika talaka anti taliqun fahadha at-talaq muharram talaka hamanda hiyo haramishiwa bil ijma hoji mlifu wa huwa nazion hoji mlifu wa huwa nazion au karione saukaya mtume sallallahu alayhi wasallam wakaya mru hatwalake mru mshahe twalakandaru he namna hiyo bahi mtuma hausi mtuma haba ukaya ayulabu kitab Allah angu afanyao mtezo neshio sha Mwenyezi Mungu nade Qur'ani wa ana baina dhaharikum na mimi rahan jafa ngamiboju yabo twalakandar iyo keja ruhusiwa uharmosila yabo mustami'ina alkiram rikanzaru onese enamna yahe ze talaq eheli zakansi rionese ronoro au kabana basainu ngarba yao omango waheze talaq ngarjoka hendelea haruma mmango mrwaji wahusu ziidda yabo rikanzaru onese ronoro ya ukaya vanu oharuma zendola zinu mengon mosikitifu ndo ukayanga wandu ikao kwa toelewa enamna ya heze ndola nde maana uko tsimwelesa ndo ndondo ya ukaya omango wa heze ndola unu unjibi ya kabisa ukaya lazima rionese enamna ya ndola nesheo shandola na ula mdungano wa mrumme na mrumshe uharume ndola ya hao namna ikao uislamu ndo waruhusu ne namna ikao ndo ijo kali ya Mwenyezi Mungu radhi ne namna ikao mtume ngujo ridhinasi yaone ukanga rudungawe sharia shahahe ne Qur'an ya Mwenyezi Mungu au kaya banu dola ikansi harma ndongo ndar ndongo ya handani harma dola de mahabba de mrumshe ne mrumme haina mruyanze mwananya yondi heli ya dola ndongo ya bili ya dola dokanga anzao haina mru yastehe wasaya ya mrumme yastehe mrumshahe vahe mrumshe yastehi mrumme wahe endongo ya raro nganzao haina mru yatidishia mwana nyambano ngo sha haina mru ya juwe ukaya vanu inondola na abo harmandola ngabondongo zinji za mrumme na mrumshe ya lazimu wazifanye harmo muashara ula mdungano wahe maisha nana umdungano wa ulela waho wana nana umdungano wa udungana nana zefami izo zontsipia nganza ziparahane harmandola ekaze nongo izo kazitsa harmandola ya bwendola ngyo harma uziro kadhalike karija ya ukaya emrumme na mrumshe wanjia harma umani kwa tuwa fikiana ya bunge lazimo wafarikiane halafu lazima wanruwa onese zilanzia ikondo sharia ya ruhusu wanruwa vire ili watiparhane mbaba nrano wa uziro au kwa wakati wanruwa kufunga endo la wambaka imsakum bima'rufin au tasrihim biihsan wakati wanruwa kombiziwa wambaka nganza umsihe ukenaye hazema zijulihani ekango mronti umrenti hazema zijulihani shaka jambo ka ukenaye hazema wakati utoka umrenti mfuliane mawe haumremane nkode haunkonkondo yote nde helo silamu ha abange waishilizwa tukufu rikahanza ruonese ndondo enamna ya heze ndola ruonese ndondo enamna heze talaka ruonese ndondo enamna ho muashara ya ho mdungano yabo mpaka dabanu yabo haufubisa au kakarjajo shinda ruonese zenongo zinu ho ule wahazo au kaya yabo ilo jundu ojinji sha haufubisa namna ikawa wanadamu wajoshinda waelewa namna ya talaka ni namna ya ndola ni namna ya mdungano harumandola nezi habari za husu mrumme na mrumshar mwendola hao ranzile masurufu amade namna razisoma ata rijeri waswili o harumaze talaka abangi washilizwa tukufu mpaka na banu atamaudu tena insha Allah garjo hendelea harummango mraji sha
ukhusuze talaq risar kazabanu yabo haina mru Islam. Mwenyezi Mungu jornika taufik ya udoshinda redunga ze darasa zinu na ushinda reelewa na udozira jei au kabanu ekamru hanjio harumwe siti yangu ya hamru hanzi harumwe YouTube fundi Abdul Madi 974 ya waze darasa hizo pia ngojo ziparsa ya haina darasa ikao kujaelewa ngojo huja ubuwe yabo uinjie uirenge ukaze uishilie bala alla ngejo uzalia faida insha Allah hawa nraji wazalhani faida mpakanda banu. Mwenyezi Mungu jornika taufik ya ushinda ruele waze darasa zinu. Mwenyezi Mungu yarinike maisha mema na unono mwinji na umbushuriani mwaha mwema ujao. Mwenyezi Mungu ajele ukemwaha wa utowawo wade wapeu unu wenzao. Mwenyezi Mungu arjailie rike maislamu wa kweli, rike maislamu wa husoma na huishia na urumia, rike maislamu wa udunga zi amri za Mwenyezi Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu arikalie radhi. Mwenyezi Mungu ajailie hondaneze ajri za heze darasa zinu mpakanda banu hata maudu tena insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.